Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Kuv zoo sab hnub no rov qaab tawm lug txug ntawm fuab cuaj no yog rov qaab lug nrug peb zej tsoom tuab neeg sib tham txug kev noj kev haus. Peb lub cev no yog ib lub cev kws peb xaav has tas muaj nuj muaj nqes heev. Lawv le kws yaav taag lug kuv tsi tau paub hab kuv tsi tau pum mas kuv xaav has tas yug lub cev no txug lub caij tuag tas yuav tuag kuas tsi yog le ntawd. Peb lub cev peb tsum paub tu peb tug kheej. Koj txhua leej txhua tug yuav tsum ncu qaab ntsoov has tas tej nyaj txag mas peb khwv tau na, tab sis txuj sa hab lub zug tug dlaag tug zug na, hov ntawm peb lub neej mas peb khwv tsi laib lawm. Yog le ntawd peb yuav khwv le caag peb txhaj tau txuj sa na? Txuj sa kws yuav khwv tau yog lug hov ntawm peb txuj kev noj kev haus. Txuj kev noj kev haus tam sim hnub nuav kuv ncig rua peb ib zej tsoom Moob kev noj kev haus yeej noj qaab kawg hab zoo kawg kag na. Tab sis qhov ntawd kuv paub has tas txuj sa na, nwg yuav tsi muaj pes tsawg hnub nyob, hab yuav nyob tau txom nyem heev lawm raws li kuv txuj kev paub. Yog caag kuv txhaj tau tej nuav? Vim kuv taug txuj kev ntawd. Kuv nyob rua lub tsheb ntawd mas kuv noog kuv txuj sa hab kuv lub zug nuav tsuag lawm zuj quas zug, taag lawm zuj quas zug, tsi paub xaav has tas yuav ua tuab neeg nyob rua lub nplaj teb zoo le caag. Vim lub nplaj teb nuav tseem zoo nkauj heev. Yog le ntawd kuv qha rua mej has tas, kuv tawm lug qha rua mej vim kuv pum, vim kuv tsaug, es kuv moog ntsib na. Yaam kuv ntsib yog dlaab tsi, es kuv txhaj le kaam coj tuaj qha rua mej. Yaam kuv ntsib yog tej yaam khoom zoo zoo le kws yaav taag lug kuv tub thaam qha rua mej lawm. Rua qhov tsi muaj ib yaam kws kuv pum has tas yuav zoo rua peb cov tuab neeg kws muaj ntshaav phem. Cov ntshaav phem yog ib, tug ntshaav qaab zib, ob, tug ntshaav muaj tsoj tes ua ntshaav sab ua rua koj lub cev nuav tsuag zuj quas zug laug zuj quas zug. Tab sis thaum kuv moog nrhav tau yaam khoom nuav coj lug cawm txuj sa, kuv cawm kuv tug kheej na, es hnub nuav mej pum kuv tawm rua saum fuab cuaj nuav lug qha txug has tas yuav ua le caag txhaj caj tau. Kev noj kev haus huv lub vaaj lub tsev yog thib ib na. Yog le ntawd qhov nuav yog thib ib, tab sis peb naj nub tuag rua tas yog tej zaub tej mov yuav le caag, qhov nuav tsi tau txhawj na. Koj yeej noj tsau lawv le koj lub sab xaav, koj txuj kev ntshaw xaav noj, tab sis koj yuav tsum tau txawj ua rua koj noj koj haus xwb os. Dlej yog ib yaam tseem ceeb heev, koj yuav tsum nrhav cov dlej kuas huv coj lug haus. Nuav yog ib qho. Cov mov yog ua rua koj muaj koj lub zug, koj txhaj le khov taug, koj txhaj le muaj qaab sab moog ua dlej ua num. Tab sis kuv saib tej zaub mov kws peb naj nub noj na, peb tuag lawm zuj quas zug, paab tsi tau peb tug kheej. Yog le nuav koj noj dlaab tsi, koj khwv nyaj lug yuav cov khoom qaab qaab koj noj, koj txuj sa yuav tu na, es koj noj dlaab tsi na, kuv xaav na. Yog le ntawd no peb yuav tsum txawj siv peb cov nyaj rua qhov kuv tsi yog has mej na, kuv has kuv tug kheej mas kuv khwv ua nub ua mo le os, yug ob nam txiv mas zoo le hluas nkauj hluas nraug xwb na. Yeej tsi tau ib lub sij hawm zoo coj lug nyob ua ke. Npaum le nuav los wb tsuas nyob wb le nuav hab xij yuav tuag na. Yog le ntawd yuav tau txawj siv tej nyaj txag kws peb khwv tau lug. Nyaj txag muaj nuj nqes os, yog tsi muaj nuj nqes peb tsi khwv tau npaum le nuav. Tab sis koj tig lug rov qaab lug saib koj txuj sa na, koj muab koj txuj sa hab cov nyaj txag no coj lug tsau ua ke na, tuab neeg nyam qhov twg xwb. Kuv xaav has tas muab ib tug quas puj los yog ib tug hluas nkauj phem phem coj tso na, muab ib tug zoo nkauj coj tso, koj yeej yuav tsum xaiv tug zoo nkauj xwb na. Yog le no koj puas tau txawj xaiv koj tug kheej na? Yug yuav tau txawj xaiv yug tug kheej na, ua kuas yug lub ntsej muag rov qaab zoo nkauj zoo nraug tuaj. Kuas luag lwm tug saib mas saib dleev xwb puab tub nyam yug lawm na. Tsi tau yog yug has lug le lauj, saib dleev xwb luag tub nyam yug lawm. Koj yuav ua le caag koj txhaj tau qhov ntawd? Mej saib kuv tej zag kuv has le nuav tes zoo le kuv yuav khaav kuv tug kheej no, tab sis kuv yeej ua tau hab na, kuv has rua mej na. Yog le caag kuv txhaj mej? Vim kuv muaj yaam khoom zoo, yaam khoom zoo hov ntawd yog coj lug cawm txuj sa xwb na, txhaj le ua tau txuj sa ntev tuaj. Koj yuav ua le caag koj txhaj le paub na? Ib, peb paub tas peb lub cev nuav laug zuj zug dlub zuj zug lawm lauj, tsi dlawb lauj. Yog le ntawd peb yuav ua le caag txhaj dlawb na? Kuv pum cov tuab neeg kws lug siv kuv yaam khoom na, txhua tus dlawb hluas luag ntxhi lawm, muaj lub neej zoo sab na. Kuv tsis tau tas tag peb cov Moob, tab sis tug Moob kws xav xav zoo li kws kuv na, puab zoo tau li ntawd na. Tsis ntev nuav mej yuav pum cov nuav tawm lug has tob yaam nkaus. Kuv xaav has tas qhov nuav yog ib qho zoo heev kuv xav coj lug qha rua peb txhua leej txhua tug. Es kuv xaav kuas lub neej no peb khwv hab peb lub neej nyob nplaj teb ntawm nuav, mas luag tej laug tas xaav caj xwb tsis xaav tuag li na, xaav muaj xwb tsis xaav pluag li na. Yog koj yuav xaav muaj koj yuav caag koj tau khwv, koj caag koj xaav khwv tau. Koj yuav tsum paub tas koj tsis tuag koj xaav muaj sab khwv hab lawm. Yog koj yuav tuag, kuv yuav tuag kuv tsis muaj sab khwv na. Lub caij kuv yuav tuag, kuv taag kev ca sab tsis paub yuav ua tuab neeg nyob. Tab sis thaum kuv xaav tas kuv yuav tsum ua kuv caj na, yog kuv has lawm tias kuv yuav khaav, kuv muaj noob nyoog sab na, tab sis kuv rov qaab lug nrug cov hluas ua neej na. Qhov nuav yog qhov kuv nyam heev na. Yog li ntawm nuav, yog caag kuv xaav li has tau cov lug ntawm nuav rua, es mej xaav tas tej zag, o no yog no, peb tub tsis tau pum tawm qhov twg tsis paub qhov twg, tab sis mas kuv nkaum zoo tug qaav kaws na, luag tej laug has tug qaav kaws nkaum qhov taub xwb, tab sis txug caij ntshav noj nws ntshav tau noj, peb xaav li nuav xwb na. Yog li ntawd kuv tawm lug has rua mej mas kuv zoo tug qaav kaws tawm ntshav noj ntshav haus lawm, es mej caum qaab saib kuv yuav muab tau dlaab tsi rua mej noj hab rua mej haus hab rua mej siv os. Tab sis yaam kuv siv kuv xaav tas mej ntshai heev lawm. Mej yuav xaav tas kuv khwv tag npaum no kuv yuav tsum noj yaam qaab, tab sis koj noj yaam qaab twb yuav tuag ne, twb tsis muaj txuj sa nyob ne, koj yuav ua li cas hab? Yog li ntawd peb noj qhov kws peb muaj txuj sa peb sab tuag xwb. Qhov nuav tseem ceeb heev na. Ib, zaub mov noj, dlej haus, qhov nuav yog qhov kws kuv pum, yog peb muaj zaub hab muaj mov hab muaj cov dlej li ces peb tsis tuag li na. Tab sis koj mus ntshav cov khoom qab qab coj tsau koj tuag xwb xwb li na. Qhov nuav yog qhov kuv pum tseeb. Yog li ntawd ntxiv nuav moog peb, mej lawv saib kuv tshooj channel no hab kuv yuav thaam qha hab, yog mej muaj caij tuaj ua ke peb sib thaam qha, kuv mam li tso kuv tej txoj ntsha coj rua mej saib na. Kuv mam li yuav ua tug leb tawm rua mej saib tas txug qhov twg kuv nyob tau, txug qhov twg kuv xav nyob tsis tau na. Yog kuv has xwb tej zag mej tsis paub, mej tsis pum, tab sis nub kws kuv ua kuas kuv tug ntshav qab nqe qe qe na, peb sib tw tsaav lub fais saib leej twg puas kam xwb os. Qhov nuav yog qhov kuv pum tseeb na. Tab sis thaum kuv tsis tau ua tau yaam hauj lwm na, kuv tug ntshav qab zib nqe txug 70 xwb na, kuv fuas noj fuas haus npaum nkaus li kws tsis tau noj yuav tuag na. Tab sis tam sim no nws tsis yog qhov no ne. Kuv xav maj ua tau kuv tug ntshav qe qe los kuv tseem tsaav tau tsheb, kuv zuv tau, kuv tu tau kuv tug kheej, kuv tsis tog lwm tug tu kuv. Qhov nuav txhad li yog peb txuj sa. Peb sob tog tug thaj muam, tug thaj muam yeej paub kawg qha tau rua koj, tab sis tug thaj muam khu tsis tau koj na. Koj tug kheej koj yuav tsum tau khu koj nkaus xwb. Txiv nuav moog yav tom ntej kuv yuav muab tug leb rua mej saib tas nws zoo npaum li cas hab nws phem npaum li cas, es kuv txhad li yuav muaj rab peev xwm tawm lug has sau huab cua rua mej saib na hab rua mej noog. Kuv yuav has txuas ntxiv has txug kev noj kev haus me ntsis ntxiv na. Thaum kws kuv tsis tau pum kuv lub neej zoo li nuav hab kuv muab tsis tau yaam khoom kws coj lug paab kuv na, kuv has rua mej, peb yeej nov tej thaj muam, peb moog ntsib thaj muam, thaj muam yeej has tas yaam nuav peb xav noj tau, yaam nuav peb noj tsis tau, xws li yog dlaab tsi, peb yuav tsum noj zaub, es peb sob noj mov, peb yuav tsum yoo nqaj, es peb noj zaub xwb yeej yog kawg. Kuv has rua mej, peb lub cev kws peb has tas peb yog tuab neeg nyob rua saab teb chaws Axias tim u yog, peb yeej noj mov ntau tshaaj, tab sis tuaj txug rua rooj teb nuav mas noj cov qhaub cij los cov bread na, yeej zoo, puab yeej has tas cov nuav zoo tshaaj. Tab sis kuv has rua mej na, kuv tau lug xaav txug kuv tug kheej hab kuv txuj sa kuv yuav nyob ntev npaum li cas na, kuv lug txhom cov ntawm nuav na. Nwg nuav na, txiv hmab txiv ntoo, yaam puav kuv yeej noj tau tsis ntshai na, kuv yeej qha tau rua mej tas tsis yog tag nrho, yaam puav xwb na. Thaj muam luag tej tuab neeg txawj ntse luag tas caiv dlej qaab zib tsis haus. Kuv has li nuav rua mej na, kuv pum hab kuv paub, kuv sim kuv lub cev na, muab lub txiv phem na hab poom Pepsi lug na, kuv ntsuag tug ntshav qaab zib na, kuv noog kuv lub cev na, lub txiv phem tseem yeej tug ntshav qaab zib, yeej yog yeej dlaab tsi, rua qhov tug ntshav qaab zib dlha tau ceev tshaaj na. Poom Pepsi tus ntshav qab zib tseem qeeb zog na. Qhov no yog qhov kws kuv kawm ntawm kuv tus kheej hab kuv ntsuas ntawm kuv tus kheej mas kuv pum le ntag. Muab has lug txug peb Moob yaam khoom noj kws peb txhua leej txhua tug tas noj es paab tau na, lub taub twg los yog lub taub na, lub nuav na, thaum kuv tsi tau paub hab kuv nov luag thaam has tas nwg zoo na, kuv coj lug sim ntse mov noj, es kuv xaav has tas saib puas paab tau kuv txuj sa na. Kuv ntse mov noj taag nrho tom qaab 2 xuab moos na, kuv ntsuag kuv tug ntshav qab zib caag yaa nyob saum ntuj lawm xwb, txaus ntshai heev na, ua yaam twg tub ntshai na. Tab sis yeej muaj yaam zoo yuav paab tau peb hab, es xob ntshai heev. Rua qhov luag tej has tas yaam nuav mas noj tau, yaam nuav mas noj tsi tau, yaam kws peb noj es av av na has tas noj tau, tab sis kuv has rua mej has tas nwg tsi yog le hov ntawd lawm. Rua qhov peb lub cev nuav nwg txawv le kws yaam kws qhov peb xaav. Yog le ntawd kuv txhad le tawm lug qha tas yuav ua le caag. Peb naj nub nwg nuav na kuv has rua mej has tas kuv muaj raab peev xwm yuav lug has rua saum fuab cua nuav qha rua peb ib zej tsoom tuab neeg saib hab xaav hab yuav xyum hab yuav ua na, es kuv txhad le ua tau le caag na. Kuv has rua mej has tas kuv cev nqaj kws caav taag lug nuav kuv has na, roo qhov twg qhov ntawd dloog qhov ntawd lwj. Kuv tej kaug nav los yeej poob taag, tej qhov muag los yeej tsi pum kev taag lawm na. Lub zug txiv neej los tsi muaj quas puj yeej tsi kaam yuav le lawm na. Vim tuab qhov ntawm nuav xwb. Yug yuav tsum muaj yaam khoom zoo, yug yuav tsum noj yaam zaub mov kws zoo, yug yug lub cev. Rua qhov cov zaub mov zoo nuav hab cov zaub mov kws qaab qaab hov ntawm na, nwg zoo le caag? Kim tuab yaam, peb yeej yuav tuab yaam, yeej kim tuab yaam coj lug ua. Tes qhov txawv yog qhov kws koj lub cev yuav puam tsuaj hab koj lub cev yuav khov nkaus xwb na. Yog le ntawd, yog peb xaav ua tug tuab neeg zoo, xaav kuas yug muaj phooj muaj ywg hab yug muaj kwv tij neej tsaa hab yug muaj yug lub neej nyob khov kho mas, kuv has rua peb cov txiv neej xwb na, mas peb yuav tsum nyob khov kho le tug txiv neej os. Thaum luag has tuaj tas yuav tsis ntsaa no tes hle tsis ne ne tas kuv laug los yog koj hluas los yog koj xav muaj zus, nwg tsis yog na. Peb yog ib tug tuab neeg lawm tes peb muaj tuab lub dlaag zus le na. Tab sis peb txawj txuag xwb, peb txawj tu xwb os. Zoo nkaus le kws mej tej tsaj kws mej coj moog tso sib tw yuav nyaj mas mej tu zoo npaum le na ne, yog cas yug txuj sa yuav tsum tsis paub tu hab. Txuj sa tseem ceeb taag nrho rua txhua yaam kws peb tshawb fawb hab peb nrhav no na. Es kuv xaav has tas mej yuav lawv kuv qaab hab nrug kuv ua ke hab, es peb yuav moog saib has tas yaav tom ntej no ne, yuav ua le caag txhad le, mej txhad le paub tau hab tas yuav ua le caag txhad le yuav khov tau le kws kuv no na. Es kuv rov qaab ntsib mej dlua lwm zag.